Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akan saya perkenalkan mesin rak duster, alat untuk gebuk karpet yang diproduksi oleh ASUW Indonesia, spesialis mesin boiler otomatis. Biasanya memang untuk kebersihan karpet pertama harus digebuk dulu biar debu-debu yang menempel itu biasanya nanti akan rontok sendiri. Coba nanti kita gebuk, ini lantainya sudah bersih. Nanti gimana, nanti kita coba aja, Mbak.